G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve htaꞈ ponˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ bawˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˇ yaw daꞈ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai gaˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ lehˬ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hawˉ lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hui hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui lehˬ, heh puiˉ hk'aw hk'e hpehꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇmiˬ oˇ teˇ maˬ lehˬ awˬ ceˬ te ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ suhˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ heh puiˉ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yuˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va chehˇ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ leh yawˇ ve awˬ suhˉ awˬ ka htaꞈ dawˇ law chehˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ k'oꞈ e loˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve hk'e, keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ.